Good afternoon po. Please stand for our opening hymn for our novena to Saint Padre Pio. As we chant or pray with lasting faith, let's all sing thy gift of grace. For thy precious life which in joy I bear, penance when our sin is free. Patron Saint, dear Padre Pio, we pray, bless our sides to thee we cling. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with youthful hue. As we lift our hearts, happy voices call, braving grace like Christine dawn. For the light of Christ, oh, our saint have shone, be a strength when we are home. Patron Saint, dear Padre Pio, we bring, bless our sides to thee we cling. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with youthful hue. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Beloved Saint Pio Pietrelcina, you had the signs of the passion of our Lord Jesus Christ on your body. You carried this stigma for everyone, enduring both the physical and mental sufferings that racked your soul and body in a continual sacrifice. We beg you to pray for us so that we will be able to accept both the little and the larger crosses we too must bear during our life on earth, and to offer these sufferings to God, assuring us a place with Him in eternal life. Please kneel. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek, and ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour for death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of.
Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you. Through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy. Hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Saint Joseph, foster father of Jesus, Pray for us. prayer through the intercession of Saint Pio Pietrelcina. Dear God, you generously blessed your servant, Saint Pio Pietrelcina, with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of Amen. Please stand. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus, to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus, and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel for the litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you, I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you, I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord,
so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close, and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity, dear Jesus. Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Ipamibi na po niya to ang orasyo imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay, kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean mi na an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomo to na ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namomotan asin mga pagrogaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Puri ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na ma, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gapos. Ngunyan po, Biyernes sa ika-anom na semana, pakapasko. Ang mga intensyones ta po, yun, mga minasunod. Misa, pasasalamat, dolot ninda Mr. and Mrs. Eddie Chan, ni Angeli, Mrs. Gay Daguiso and family, Vida Exemani, dolot man kan Dato family. Pasasalamat for the gift of life of Fiona Magana, dolot ni Acolito de San Judas Tadeo.
For Richelle, Josue, Gwen Stacy, and Binlayo family, dulot ni Richelle Binlayo. For passing the CSC exam, dulot ni Shirley T. Bien and family. Mga special na intensyon to secure items for transfer, dulot ni Richelle Binlayo. Prayer for seminarians, priests, and formators, dulot ni Tet Dumelod. Para sa kapahingaloan kan mga kalag, kay Edwina, dolot kan Ramirez family, kay Nenita Rosario, dolot ni Marge. 5th death anniversary of Joel, dolot ni Mrs. Gay Daguiso and family. Kalag ni Rolando, dolot kan Bartolome family. Kay Teresita, Mauro Sr., Nonoy, dolot kan Elizondo family. For All Souls, dolot kan Datu family. Death anniversary of Liberato, dolot ni Joanne Leona. Sa kalag ni Teresa, Roberto Oliver, dolot ni Sonia Tres Maria and family. Sa kalag ni Bernardo and Loreto, dolot kan Salamenyo family. Sa kalag ni Manuel Sr. and Anita, dolot kan Lanuza family. Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya tong awito na naawit sa pagpuon. Sa ngaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo, Amen. mapasendo ang kagurangnan. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na hapon po sa sendo gabos mga tugan. Diyos maray na hapon man po, Padre. Siring sa nasabi ka ito yung commentator, ialay taan mga intention, lalo na nagpapasalamat sa banal na misa ngunyan. Asin ang gabos nagrurumdum kan sa indang mga namutan ng mga kalag. Asin man siring man sa may mga birthday blessings and anniversaries. Asin sa gabos na uya po digdi, idusay niya to ano to yung mga intensyon, lalo na ang kabulungan sa hawak asin sa kalag. Mga tugang rumdumon niya to asin pagsulsulan ang sa tong mga kasalan, tanganing magkanig ko magselebrar kaining mga banal na misteryo. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa saindong mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa taramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadji ako kay Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa saindong mga tugang, na ko napamigbi sa kakurang ng tang Diyos. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sarabay kita, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahay ang buot,
Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kan dakula mong kamurawayan. Kagurangnan na Diyos, hading langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangnan aking puktong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, akuan sa mong pakimaherap. Ika na nagatukaw sa tuo kan Ama, kahiraki kami. Tay ka sa naan banal, ika sa naan kagurangnan, ika sa naan hurog kalangkaw o Yesu Kristo, kay bakan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagbabago sa muya, sa buhay na din kasagkoran, huli kan pagkabuhay liwat ni Kristo, bango na kami, pasiring sa kagibo kan sa mong kaligtasan, na nagtutukaw sa imong tuo, tanganin kung dumatong an sa mong paraligtas sa iyang kamurawayan, ang mga binuot mong mamundag liwat sa bunyag, gubingan mo nin mapalad na daing kagadanan. Huli man sa naki Hesu Kristo, kagurang niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon po niya to an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Sarong banggi, ang kagurangnan nagpahiling ki Pablo, asi nagsabi, "Dai ka matakot, padagusa an sa imong pagtaram, huli ta ako yaon sa imo. Dakol akong parasunod sa banwang ini, dai ninman ngahas na magkulog sa imo." 10 bulan si Pablo tuman. Ipinagpaliwanag sa mga tawo ang tataramon ni Diyos. Alagad, kan si Galion iyo na ang prokonsol sa Gresya, kinalaban kan mga Udeo si Pablo. Dinara sa tribunal, asin isinumbong. Ang tawong ini nagsasadol sa mga tawo na magsamba sa Diyos sa sarong paagi na minalapas kan tugon. Bago makataram si Pablo, si Galion nagsabi sa mga Udeo, "Maghimate kamo, mga Udeo. Kung ini sarong krimen o sarong dakulang kalapasan, dai ako madua-dua sa pagdangog sa indo. Alagad, huli ta ini sarong pag-iriwal dapit sa indong katukduan o katugunan. Kamo an bahala. Dai ako nakikilabot sa mga siring na bagay." Dangan, pinahali sinda sa tribunal. Si Sostenes, sarong leader kan sinagoga, sa indang pinugol, asin hinampak sa atubang kan tribunal. Daisinda pinakilabotan ni Galion. Nataod-taod pa, si Pablo nagpawalat sa Korinto. Dangan si Pablo nagpaaram sa mga tugang asin nagsakay pa Syria. Kaiba si Priscilla asin Aquila. Si Cencreas na pinaarisan niya ang sa iyang payo sa pag-utob kan sarong panuga. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang Diyos hade sa bilog na kinaban. Ang Diyos hade ng bilog na kinaban. Magpalakpak kamo, gabos na katawuhan. Ikurahaw sa Diyos an sa indong kaugmahan. Huli ta ang Diyos, urog kalangkaw, makangingirhat.
iyo ang dakulang hade nin bilog na kinaban. Ang Dios hade nin bilog na kinaban. Ipinapashakop niya sa to ang katawuhan. Ang mga banwaan, binubugtak niya sa satong pamitisan. Siya ang nagpili kan satuyang pamana. Ang kamurawayan ni Jacob na sa iyang namumutan. Ang Dios hade nin bilog na kinaban. Ang kagurangnan masakat sa iyang trono sa kinurahaw nin kaugmahan. Masakat sa tanog nin mga trumpeta. Mag-awit nin kaugmawan sa Diyos. Mag-awit kamo. Awitan nin kaumawan ang satuyang hade. Awitan nindo. Ang Dios hade nin bilog na kinaban. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasindong. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susug sa surat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagtaram sa mga disipulos, "Totoong sinasabi ko sa inyo, kamu magtatangis, asin mag-aagrangay, mantang an kinaban mag-uugma, kamu magmumundo. Alagad ang sa indong kamunduan matatapos sa kaugmahan. Ang babae kung nagaaki, minatigos nin kulog, huli ta duminatong an sa iyang oras. Alagad kung nakaaki na, di na nagigirumduman ang kulog. Huli sa kaugmahan na sarong tao namundag sa kinaban. Siring man ngunyan, mamundo kamo, alagad giraray mapahiling sa nindo, alagad giraray mahihiling nindo ako, asin mapapano kamo nin kaugmahan na dai maagaw sa indo. Sal daw na iyan, dai na kamo mahapot sa ko. Totoong sinasabi ko sa indo, ano man hagado nindo sa ama sa ngaran ko, itatao niya sa indo." Mga tugang ang Ebanghelyo kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Diyos maray na hapon po so sa indo gabos mga tugang. Ako po si Father Ray. Na-assign po ako dyan sa Diocese of Sorsogon, dati hala pong San Miguel Island, Diocese of Legazpi. Ganyan po yan ako sa Diocese of Sorsogon. Dyan po ako sa Castilla, Sorsogon. Asin man an sa kung kinakaputan na parokya, Squasay Paris, Palanas. Langan sakop mi an Makalaya. Then ako po taga Rizal. Subago, naramang ko, na dahil may mamisa, inapudan ako, sabi ko, may miss call digdi. Inapudan ko, St. Jude. Sabi ko, wow. So, paborito kong misahan na kapitbahay ko digdi sa Rizal. Kaya salamat man. Nakapagmisa manggirari ako sa inyo. Sa Diyos maray na hapon po, giraray sa inyo mga tugang. Ang sabi didikan gospel, ano man hagado nindo sa ngaran ko, itatao niya sa indo. Naramduman ko sa kuyang pag-celebrate kay Bishop duman sa Uruan. Our Lady of Salvation. Kan pag-celebrate ko sa iya, sa sinabi ni Obispo na message, iyo an kadakol ang mga pilgrimage na nagdadyan, nagahagad nin mga pabor. Siring man siguro ining St. Jude. Sikat na sikat si St. Jude para sa tuya.
iguang kasabihan, dumulo ka lang kay St. Jude para sa tuyang intensyon, makusugon ang pamikdi. So siguro mga tugang arog man inikan, Our Lady, tangunyan baga, iyo an bulan kan mahal na Birhen. It's May. And at the same time, August, that is the month of the Blessed Virgin Mary. Sa rusa sinabi ni Obispo na magayonon kong i-share para sa Indo, sabi digdi, dakulon kitang mga intention, dakulon kitang hinahagad sa mahal na Diyos. Minsan, nalilingawan ta sa satuyang intention on how to forgive and how to love. Iyon yung mga tugang ang sa gabos kung natata si Jesus bago nagpasiring sa Ama. Ang sabi ni Jesus sa satuya, mapasaindo ang kagurangnan. Katuninungan ang ibinawalat ko sa indo, katuninungan ang itinataw ko sa indo. Ano mga tugang makamtan man niya to an satuya na mga pigahagad sa mahal na Diyos. Takadaklan usually ang pigahagad sa mahal na Diyos, halos kadaklan success. Actually, ang tunay na success kang buhay is katuninungan. Kung nata tan kagurang na nagsabi sa to, dahil man ang sabi ang kagurang na nagsabi, mapasaindo ang kapangyarihan. Mapasaindo ang poder o ang kwarta, kundi ang itinutuya ng mahal na Diyos, sumainyo ang Panginoon. Kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Dahil ito pong kapayapaan na ito ay hindi po nabibili ng pera. Kung titingnan po natin, marami pong mga mayayaman, marami pong poderosong mga tao, pero bako sindang maugma. Dakulon pong mga tituladong mga tao, pero pag-abot kan panahon, bako po sindang maugma. Kung natatan tinahutuyan in mahal na Diyos, katuninungan ang ibinawalat ko sa indo, katuninungan ang itinataw ko sa indo. Then, ikadua, mga tugang kanako po na assign sa, because I am a missionary priest. Kang ako po na-assign sa Healing Center in Manila, saro po ako sa mga spiritual director. Saro po duman na may mga hilang na nadiskubre ko. Halos kadaklan may mga helang. Grabe, as in grabe. Saro sa na-trace ko sa mga tawong sigang helang, itong mga tawong nagkikimkim ng galit sa puso. Lalo na sa mga tao na day totoong magpatawad. Kaya sabi ko sa mga homily ko duman sa mission area, sabi ko, kung gusto nyo po na kayo magkasakit, kung gusto nyo nang mamatay sa buhay nyo, huwag po kayong magpatawad. Magkimkim kayo ng galit sa puso nyo. Kaya po, ang pinaka-importante sa buhay kan tao is peace of mind, body and soul. Ang nakakapahilang sa tao ang stress. All we have to do is to pray and pray and pray. Then, dapat ang katuyang kagurangan maging sentro kan sa tuyang buhay. Another na mention ko dahil ngunyang nagapuo na po ang mga first communion kan mga aki. Duman sa kuyang misyon, halos kadaklan na mga kaakian, kung ako nagpapaseminar, kang kakasalon, kadaklan kan mga tao ngunyan, dahil na taong mga in mga basic prayers. Maski ining kinakasal na ining kakasalon, dahil na araram ninda. Then,
Mas kining mga ninong-ninang, mga piyestahan baga, basta lang minakuro aking mga ninong-ninang. Pero papangadyiin mo ni mga basic prayers, dahil na sinda tao. No? Sabi ko sa sainda, aram nindo, pag ang mga aki nindo nangangadyi, even this basic prayer, importante yan dahil ang mga akita, pag ang mga akita, mapinangadji ang mga akita, tangunyan may tendency ang mga ang kabataan, ang mga aki, na daing nangangadji because of gadgets. Because of gadgets. Pag ang mga akita nangangadji, especially pag matanin da pagkaaga, even the basic prayers, ang pangadjion nin mga angki, pigmamati nin Diyos. Pigmamati nin Diyos. Very powerful and prayer kan mga aki. Tanong ta sinabi po po yan na very powerful ang mga pangadjion nin aki, mga aki. Ang mga aki, mga tugang, day pa iyan, magabat nakasalan. Kaya baga sabi ning kagurangnan, kamo mga disipulo ko ha, sagkod na di ka maging arog sa aking ini, di ka makakalaw sa kahadian ng Diyos. Nata, ang mga aki, mahiling mo iyan, madagitan mo iyan, mabadulan mo iyan, mag-iriwal man iyan, kan mga kakawat niya, tad-taod ka iyan, magtiriknuhan naan. Isang taod-taod ka iyan, Papa, Mama, mga turog sa na yan, pag-arog ka iyan, mata na iyan. Pero, sa mga may edad na, arog sa to, dahi ko ini malilingawan. Yan na ginimumungan sa ko. Sagdarada ko yan. Kikim-kim ng galit sa puso. Kaya sabi ka na to yan, kagurang na. Kung di ko maging arog sa aking ini, di ka mo makakalaog sa kahadean ng Diyos. Yung mga tugang maginig gospel mo niyan na sinabi. Sabi digdi, sa aldaw na iyan, di ka mo makakapot sa ko. Totoong sinasabi ko sa Indo, ano man nahagado nindo sa Ama, sa ngaran ko, itatao sa Indo. Mansan, mga tugang takulong kitang hinahagad. Pero misan nalilingawan ta, how to forgive and how to love. Yung mga tugang, ang gabos na ini, magayon na pinupunan niya to nin prayer. Kaya ang sakuyang favorite prayer, duman sa breviary, may mga yun duman na prayer, tako minsan busy man ako mga tugang. Honestly, kung minsan di ako nakakapangadyi ni mga haraliwi ko ng mga prayers dahil sa mga kabisihan. Lord, take all my freedom, my memory, my understanding, and my will. All that I have and cherish you have given to me. I surrender it all to be guided by your will. Your grace and your love are wealth enough for me. Give me this, Lord Jesus, and I ask for nothing more. Ano mga tugang, makamtanta lang ang pagkamot ng mahal na Diyos, and ang grasya na maglalakaw sa tuya araw-aldaw, it's enough for us. Dahil man palang kitang dapat nahagadon ning dakol sa mahal na Diyos kang gusto ta. Kung kita nagpapangadji, yaong bagaan sa our Father, mangyari ang loob mo dito sa lupa at para ng sa langit. So ang ibig sabihin, hindi ang kalooban ko, kundi ang kalooban ng Diyos. Always remember, ang Diyos ang gusto ka iyan, puros kita kaugmahan, nata nangyayari ang sa buhay ka, ang gabos na yan, because hindi yan kalooban ng Diyos na magkaroon ka ng problema. Hindi yan kalooban ng Diyos na mangyari ang mga bagay sa buhay natin na mga problema, difficulties in us. That is the effect of the sins of the world. Epekto po yan ng kasalanan ng mundo. Dahil ang Diyos hindi magbibigay sa atin ng anuman na kabigatan. That is the effect of the sins of the world.
Dahil hindi magbibigay ang ating Panginoon ng ganyan because God is love. God is a forgiving God. So Diyos Marina, gapos sa inyong kabos, ang takuyang masabi, pray and pray and pray. Pray for peace of mind, body and soul, and how to forgive and how to love. Magpamibig ang mga tugang, tanganingan sa kuwasan sa indong atang, magkanigong ako ng Diyos sa magmakakamhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami kay raking ako ang mga dulot kan sa imong familia. Tanganin sa tabang kan sa imong pagbantay, day ninda mawara, ang mga ibinaras kundi makamtaninda, ang mga balaog na ding sagkod, uliman sa nakikristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasendo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa Diyos sa taong kagurangnan. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos as nakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon. At ang ngani mas mamuraway, na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Sa pagdulot kan sa diring hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo. Sa katunayan kang krus, asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo, para sa mong kaligtasan, nagpamidbid siyang pade, altar, asin kordero. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nagugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingan ang mga langit no na bertudes asin mga angeles na potestadas, nagaawit kang himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni kanangadan banal burabo din gabos na kabanalan, kaya ng mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, nanganing para sa mo maging hawa kasing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo.
Siya na sa lugaring nabuot, nagpabayo sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan itino siya mga disipulos ang sabi, magako kamo gabos asin magakan kay ni, tayo niyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinoo siya mga disipulos ang sabi, mag-ako kamo gabos asin maginom kay ni, tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, dugunin bago asin danay natipan, dugo na papabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagurumdom kan siyang pagagada asin pagkabuhay liwat, nagudulot kami sa pagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalisin kaligtasan. Nagpapasalamat kami ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-arang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kaguranan sa imong simbahan na kalakop sa bilog na kinaban. Papagdanaya sa maludok na pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francis, an sa mong obispo si Joel, asinan ko boss na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera ang sa mong mga tugang. Na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Sinda sinan ko boss na mga gadan, darahang sa liwanag kan sa imong kamurawayan. Kay raki kami kabos, namimibi kami tanganing kaibang Santa Maria Virgen, asin sa iyang esposo si San Jose. Asin ang gabos na mga santos nagutob kan sa imong pagbot sa gabos na panahon, pag-umawon asin pagrukyaw kanya mo, uli kay Jesucristo na sa imong aki. Uli sa asin kaiban niya, asin sa iya sa imo Diyos samang makahakamhan, ang gabos na kaumawanasin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga hapanahon. Natukduan, nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugulian, nangahas kitang magsabi, sarabay kita. Ama niya mo, niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. Ansamong kakanon sa rual daw, itaw mo sa muya munyan, asin patawadon mo kami kan samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing itabang kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan. Ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo.
Hulita sa imo an kahadean, asinan kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Heso Kristo ang kagurangnan, sinabi mo sa mga apostoles, an sa kong katuninungan, ibinawalat ko sa indo. An sa kong katuninungan, itinataw ko sa indo haripagil nga, an sa mong makasalan ko din pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanig ko na siya, mapatuninong asin magkaburunyog, susugo sa imong kabutan, ikanabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagpatinatarawan ka mo kan katuninungan ni Kristo. Peace be with you. Ang mga kasalan kang ginaman, kaheraki kami. Cordero kang Diyos, na nagpaparang kan mga kasalan kang ginaman. Tawi kami ni katulinungan. Mga tugang, uyaan kordero kan Dios, uya nagapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan manginapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Pagpapalad
Mamibi kita. Kagurang na mamibibi kami, padagusang bantay, ang mga linigtas mo, huli kan sa imong karahayan, tanganing ang mga tinubos, kan pasyon, kan sa imong aki, magugma, huli kan sa iyang pagkabuhay liwat, huli man sa nakikristo na samong kagurangnan. Amen. Diretso na. Dahil ang Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of Hail grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mary, Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour Pour forth, forth we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection. Through the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginnings, now and will be forever. Amen. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginnings, now and will be forever. Amen. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginnings, now and will be forever. Amen. 3 Hail Marys, intention for healing. Sa gabos na may kamatian na uyadigdi, agadon ta sa mahal na Birhen, ang kabulungan for these 3 Hail Marys. Kaya, paki-mention na lang po sa inyong mga puso, sa inyong mga namatian na uyang-uyang digdi, asin miyembro kan sa tuyang mga familia for these 3 Hail Marys to our Blessed Virgin Mary. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. An kagurangnan mapasendo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon kamo nin Diyos na makakamahan na nama an aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa grasya asin katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.